Neukalon éh pat di Palestina peue teuma ka teujadi. Pajan ilée merdeka Palestina nyan? Palestina itu adalah bukan mimpi buruk bagi orang Islam. Palestina adalah arahan dalam agama. Kita setiap saat diperintahkan untuk melawan kafir yang namanya kafir musyrik, yang namanya kafir harbi. Sabe Nabi neupeugah geuyue prang kafir nyan. Palestina adalah lambang pergerakan jihad nyang na dalam dunia nyoe. Ureuëng nyan geulawan Israel. Pajan talo Yahudi nyan? Lagée nyang ka neupeugah, Yahudi nyan talo. Nyang peutalo Yahudi singoh. Nyang talo biet-biet Yahudi, watée Nabi Musa ngon Imam Mahdi geugrak peupeurangan, geupeusapat ureuëng beriman. Pajan geutreun Imam Mahdi ngon Nabi Isa? Watée ka geuteubiet dajeue, ka geukirém dajeue lé Allah. Pajan dajeue iteubiet? Watée ka le keujahatan dalam dunia nyoe. Watée ka ramé ureuëng han ipatéh lé Allah, artinya hana ipatéh lé peurintah Allah. Janji Allah dibaca, hakikat dia tidak percaya. Tanyoe na tajak deungoe agama, tapi tanyoe nyang tatem peuna lagée kon kheun agama. Islam adalah pondasi bagi dunia geutanyoe. Tanyoe tameudebkan dengan pondasi Islam, sebenarnya kita tak punya kehidupan. Islam adalah solusi. Islam adalah jalan keluar yang terbaik yang neubri lé Allah kepada manusia-manusia yang sedang mencari kebahagiaan dunia dan akhirat. Ureuëng nyang tem peugét Islam untuk solusi udeb, maka ureuëng nyan akan udeb bahagia. Siapa saja yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka dia akan tenggelam dengan permainan dunia. Kiban cara tateurimong Islam sebagai solusi? Bil ilmi hayatul Islam. Tok dengan ilmu agama. Tanyoe inong dan agam geuyue mita ilmu agama. Sampai muphom, sampai jeuet. Pakon? Ngat mudah, ngat jeuet geutanyoe talangkah bacut-bacut tamita ridha Allah. Panyang that mantong perjalanan dalam udeb nyoe. Maka watée geutreun Nabi Isa singoh, Israel nyan baru talo. Na meutuléh teungku dalam catatan, "La yaqamu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Kiamat itu tak terjadi. Artinya tanda kiamat besar hana deuh bak donya nyoe lom. Hana deuh lom kiamat tanda rayeuk. Meunyoe gohlom trok bak keujadian bebas Baitul Maqdis daripada keujahatan awak Yahudi. Pajan kiamat? Artinya pajan treun dajeue, sabab meunyoe treun dajeue nyan ka jadeh kiamat. Meunyoe hana treun dajeue hana kiamat-kiamat. Allah Taala geupeutheb alamat ilée. Pajan kiamat nyan? La yaqamu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Kiamat yang sebenarnya akan terjadi kalau Baitul Maqdis telah bebas daripada kaki tangan orang Yahudi. Nyan keuh watée nyan. Ha, berarti kôb treb mantong. Tameudoa bék treb lé. Hai kiban tameudoa bék treb lé, berarti tameudoa bagaih trok dajeue. Hai tameudoa beutreb trok. Nyang keu nyoe teungku lam donya serba salah. Tameudoa bék trok dajeue, meuilanya laju-laju awak Palestina. Tameudoa beubagaih trok dajeue, tanyoe takot-takot irumpok dilée dajeue. Glah Palestina itu meuh tanyoe. He. Maka nyoe uroe nyoe tanyoe peugét persiapan. He, beuna seumayang mandum, bék tatinggai-tinggai seumayang lé. Sabab ureuëng tinggai seumayang adak beugét akai han geutueng lé Nabi Muhammad. "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée, uroe kiamat Nabi han geutem tanggong jaweueb. Adak barangkaban geutanyoe na tapeubuet inoe lam donya nyoe teuntang agama, meunyoe hana taseumayang, na siteunggu, ureuëng jeumot geuh. Puasa geutem, geuboh jakeuet geutem, geujak haji geutem, geumurah geutem, dumpeue geutem, nyang geutem keu seumayang. He, nyan ureuëng nyan teungku hana meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Nabi han geutem tanggong jaweueb umat nyang hana seumayang. Pakon? Syarat cok syafaat Nabi Muhammad, pertama seulamat iman, nyang keudua bék tinggai seumayang, nyang keulhée bék na teujadi keuzaliman antar sesama insan. Meunyoe bagi ureuëng nyang gadoh meupaké lam gampông, gadoh meudawa lam gampông, saling dendam, saling hasut, saling dengki, itanyoe han glah até teuh keu gob, watée tamieng nikmat gob, susah até geutanyoe, uroe kiamat Nabi han geumeureumpok. Pakon? Ka lheueh geutham di Allah. Muhammad, nyang hana patéh ata nyoe, hana idhin gata tabantu. Gét, ya Allah. Ilôn lôn bantu nyang neubi-neubi bantu lé droeneuh mantong. Seumoga acara geutanyoe nyoe beureukat geubri lé Allah. Ha. Adak teukeudi pih hana teujawab mandum. Ha, hana habéh mandum bak tapeugah, kareuna watée teusingkat, watée geutanyoe tok siat lagée tapeugah bunoe, nyoe pih mantong na keugiatan. Ureuëng nyoe gohlom lheueh geubagi piala keupada adik-adik nyang ka lheueh geuikot lomba. Seumoga aneuëk-aneuëk nyoe nyang cok piala bak malam nyoe, baik inong dan agam, siapa pun, balai pengajian mana pun yang telah menerima hadiah pada malam hari ini, semoga kalian akan menjadi pembela agama pada masa yang akan datang. Nyan Teungku tameudoa uroe ngon malam. Tiga treuk keupada mandum santriwan dan santriwati, seulamat adoe meutuwah. Ureuëng droen mondok keumbali keu dayah. Peugét peujuangan adoe beubeutôi, bék mawoe-mawoe trok u dayah, bék peugah-peugah hai deueng. Panyang that mantong peujuangan nyoe. Gurée-gurée geutanyoe sidroe-droe geuwoe bak Allah. Nyoe ka tinggai sabe manyak-manyak teuh inoe. Bék sampai payah tameupake sabe keudroe-droe teuh. Bék gadoh tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Maka rapatkan saf, rapatkan barisan, kuatkan kekuatan, nampakkan kita ini adalah manusia yang kuat. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Bék lé tameudawa, bék lé tapeugét perbezaan antar sesama geutanyoe insan umat Muhammad dalam dunia. Kafir lebih leluasa menghancurkan Islam kalau seandainya kita terus bertikai antar sesama. Bék gadoh tameudawa, Teungku. Bék gadoh salah po nyoe, salah po jih. Pat nyang salah taci peupah ramé-ramé. Pat nyang hana beutôi, tapeubeutôi ramé-ramé. Pat nyang kureueng, tatôb keukurangan nyan ramé-ramé. Pat nyang ka leubeh, tapreh ata nyan untuk mendapatkan kebahagiaan bersama. Insya Allah, kemenangan nyoe akan segera terwujud. Kemenangan nyang tanyoe cita-citakan akan segera nampak di hadapan Allah. Uroe nyoe keujahatan terlalu panyang ka. Keujahatan terlalu berat. Kafé meulimpah jai péng ipeugah untuk direuleuh Islam. Tanyoe ureuëng Islam harus bangkit lawan kafé nyan. Ngon peue talawan kafé? Meunyoe kafé diprang tanyoe ngon péng, i tanyoe na cit péng geubri lé Allah. Yusaddu an sabilillah, dengan uang mereka menghancurkan agama. Kita juga punya uang, geutanyoe na péng geubri lé Allah. Selamatkan agama Allah, lawan kejahatan mereka. Kalau mereka memerangi kita dengan ekonomi, maka perangi ekonomi mereka. Kiban cara perangi ekonomi awaknyan? Awaknyan dipeusapat péng uroe malam, imeuripée-ripée péng untuk diprang tanyoe Islam, dipanco akidah ureuëng Islam, dipeugét barang nyang memabukkan. Kita juga orang Islam, geutanyoe na péng cara meutuwah, peugah bak Allah, padum na péng droen malam nyoe, ci cok péng nyan thot langkeh peuduek inoe malam nyoe. Ya Allah, nyoe pat na péng lôn 50 ribée. Kon kafé nyan mantong na péng, ya Allah. Lôn na sineubri keukayaan. Nyoe pat péng lôn, ya Allah, untuk lôn bela agama Droen. Man péng nyang tapeuduek keunan ateueh meja nyan ho tamé, ya biya. Tapeuseulamat syara tanyoe nyang gasien bék geucok lé péng kafé. Tapeuseulamat aneuëk yatim nyang ka ipeugah hana ijak beuet lé, singoh beungoh tayue riwang lom dayah. Nyoe pat péng kah neuk untuk ka balek u dayah, nyang bék ka peugah hana péng. Tabela jih, tapeuseulamat jih, tapeuseulamat Islam jih. Kita berjihad di jalan Allah. Nyang bék gadoh tapeugah salah kafé, salah nyoe, salah jih. Nyang na carông geutanyoe tapeugah, tapeugah huköm béreh keu ureuëng. Cok péng riba hareuem, geubeudôh ureuëng cok geukheun, boh ka jeuet teungku hana jadeh kucok péng hareuem. Meunyoe kucok péng simpan pinjam nyan riba, hareuem, nyang haleue pat. Bék lheueh tapeugah huköm hana solusi ngon hanjeuet. Até geutanyong pat-pat ata nyang haleue bék hana pat peugah, beumupat peugah ata haleue nyan. Pat iteubiet ata haleue. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Na goe ayat Quran tabaca. Kan jeuet tameuripée-ripée péng. Nyan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa nyan ayat gotong royong. Geuyue meujok-jok péng. Pat rumoh nyang ka reuloh, tatreun ju tapeugét bacut-bacut sapo. Lagée nek tanyoe jameun. Bék neujak preh trok kafé jak peugét rumoh syara ma droeneuh. Jeuet keu kafé teungoh tanggong jaweueb. Nyoe teungku bék lé tapeugah that-that thot. Nyoe thon 2021 nyoe beubangkit. Para pemuda-pemuda Isata bangkit. Para generasi-generasi Isata bangkit. Itanyoe inoe blang jruan ju beudôh. Sabe-sabe blang jruan teuk. Sabe-sabe keudroe-droe teuk. Kon na péng itanyoe tameuripée bacut-bacut sapo. Tameujok-jok. Nyang na bak u tajok bak u. Bék gadoh tajak preh dahoh bak gob sabe-sabe. Itanyoe gadoh takeumadée sabe-sabe, tapeumalée droe teuh. Tapeumalée droe keudroe teuh dikeue gob. Man tamita seudeukah model nyan han malée, han gu, nyata geuyue dalam Islam. Man tajak lakée bantuan bak peumeurintah, salah teuh. Han cit, karena peumeurintah nyan geuyue bantu. Tapi bék taharab bak gob tok, sehingga hana bak droe teuh. Seubeunarnya meunyoe taneuk tem teungku na cara. Hai lôn, lôn peugah ata nyoe peungalaman droe lôn. 150 nyang na bak dapu umum lôn uroe nyoe. Hana keu deuk awaknyan. Na keu breueh tiep uroe, walaupun breueh habéh tiep uroe peuet boh sak siteungoh. Tapi na cara awak nyoe keu ipajoh bu. Eungkôt na cit lagée gob, bahkan le eungkôt awaknyan ngon eungkôt ureuëng laén. Karena ka tameutem-tem bacut-bacut sapo. Nyoe lheueh uroe raya nyoe kadang meutamah lom. Ét nyang ka na uroe nyoe, nyang ka jeuet ilong lôn jak malam nyoe adak kureueng seuhat, sakét lôn. Peue trok peue han bunoe bak lôn jak. Keugiatan pih le bunoe sira jak, piôh bak ureuëng meuninggai nyoe, piôh bak ureuëng meuninggai jih. Cit uroe nyoe barô lôn teubiet, hana ék lôn beudôh, cit tan seuhat lôn. Tapi bak lôn ingat keu awak nyoe, bék keucewa, hék ipeugét acara. Adak ban barangkaban, karena ka lôn kheun eung, adak sakét-sakét lôn jak. Nyang peurtama lôn jak saweue awak nyoe, lôn jak peugah, ka beuet beubeutôi ya adoe meutuwah. Agama Islam uroe nyoe dalam serangan besar. Kehancuran Islam di depan mata. Bék susah-susah. Gara-gara tajak beuet, ngon tabeuet nyoe Islam nyoe akan bangkit. Insya Allah pasti akan bangkit. Tanyoe ureuëng gampông tadukung kegiatan dalam gampông beuna, kegiatan-kegiatan beuet. إن الله وملائكته يصلون.